Bárshege assalawma áleykum, Miyrimli qollar kanalınıń aǵzaları, ıqlasbentleri. Al, hár kúndegidey sizlerdi jańa videoda kórip turǵanımnan júdá-júdá quwanıshlıman. Bizler mine doslarımız benen, Esen dostımız benen efirdi baslap aldıq. Keshe videoda aytqanımday, erteń azannan baslanadı degen edim, malyarka jumısları. Mine, azan emes, tańnan baslap atırmız. Уже azan menen turıp alǵan eken. Men ele turıp úlgergen joqpan. Talǵat, barmaymız ba dedim. He? Mıyaqtan ba? Azan Talǵat, barmaymız ba dep zvonok etip turǵan eken. Sóytip mine azan erte shıǵıp aldıq, doslar. Al, onda búgin Quday qálese qalǵan eki bólmeni islep taslaymız. Taǵı da házir mánzillerge baramız. Quday qálese búgin juma kúni, doslar, kúnlerdiń sultanı bolǵan juma kúni bársheńizge múbárek bolsın. Obedke shekem Quday qálese, inshaallah, Allahtıń qálewi menen bolıp taslawımız kerek. Tas, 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 tas. Sol. Al, videonı kórip barıwdan sharshamań. Bárshege áwmet. Hámmeńizge qayırlı kesh. Al, stoldıń basına jaqsılap jayǵasamız, qara shaydı qoyıw qılıp demleymiz. Al, приятного просмотра bárshege. Áziz doslar, qayırlı tań bárshege. Biz keldik. Doslar, 15 kilo emulsiya aldıq. Taǵı da usınday mayda-shúyde zatlar aldıq. Házir boldı. Bizge házirgi waqıtta usı zatlar kerek. Qalǵan jetpegen zatlardı kelip alıp kete beremiz ózimizdiń Xalmurat inimizdiń magazininen. Mine. Kimde kim usınday stroymaterial, kraska, oboy, taǵı da usınday tyagalar kerek bolsa, kele beresizler, doslar. Bir úyge ne kerek? Bir úyge ne kerek, barlıǵı bar, qullası, doslar. Doslar, taǵı da Shımbayǵa kelip qalsańızlar, kelip qalsańızlar, Shımbay rayonında qısqa nomerli 1083 hám de 444 44 44 Dior taksi kompaniyasına zvonok etińler hám ájayıp taksilerden qollanıńlar, doslar. Ózimizdiń taksi kompaniyamız, doslar. Al, keldik. Obekttiń basına keldik, doslar. Ata, assalawma áleykum. Ata, qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Aman jatıp turdıń ba? Aw, keldik bizler, ata. Keldiń be? Awa, awa. So, aman jatıp turdıń ba? Ha, shúkir Allaǵa. Boladı. Bizler jańa usta balalar menen keldik. Endi házir qalǵan eki bólme bar ǵo. Sonı islep taslaymız. Quday qálese. Awa. Tek házir, mına poldı kesip, mına neni, temirlerden boyay ma? Awa, awa, házir ózim boyayman onı. Ózim boyayman. Awa, ana balalar neni isleydi de jańaǵı. Házir mına qalǵan eki bólme bar ǵo, sonı isleydi de, házir men kraskalap taslayman ana zaldıń nesin, kotyol deppen, trubaların. Ana poldı kraskalaytuǵın shıǵar ma eki bala, ya? Yaq, yaq, poldı kraskalamaydı bular, mına jaqtaǵı eki bólmeni isleydi. Sol. Sonday. Poldı keyninen kraskalaytuǵın shıǵar. Awa, awa, Quday qálese. Sonday. Basqa ne? Basqa házirshe sol jumıslardı isley bereyik. Búgin usı eki bólme menen kraskalap bolsaq úlken gáp, ata. Awa, úlken gáp, awa, awa. Qalay, kanaldı ózgertemiz? Mınaw eken kanal. Ata, ayttıra almadım, raxmet. Áy, bunday zatlar ne qılasań, ata? Ana jaqqa televizor qoyıp beremen ǵoy jaqında. Televizor qoyıp beremen eken. Awa, televizorım bar ǵoy meniń. Al, onda jaqsı dem alıp otıra ber, mına ısıp ketipti, ata. Óyttim, ne qıla berme, isti jaǵa berme-aq qoy jazdıń ayında. Yaq, qaytardım ǵoy. Yaqshı, yaqshı. Aha, neni umıttıq? Shelekti umıttıpız. Ne shelek? Bılǵaytın shelek, shelekler joq búgin, taba almas pa? Keshe aytıp otır edik ǵoy, alamız, alamız. Anday, mınday shelek bar edi ǵoy, qaytan birew. Anday. Jaqsı qıydı ǵoy. Jaqsı qıyıldı. Paket, ne, qoyıw qıyıldı. A, birewlerde nesiz bola ma? Mına Evromaster. Qoyıw, qoyıw boladı da, Evromaster. Anda bir shelek bar. Qaysı? Awa, boldı buyaqtiki. Endi tek jumıstı juwmaqlap boldıq buyaqta. Al, kóz tiymesin, doslar. Azanǵı kórinis qalay, azanǵı kórinis, doslar? Áne, jitki oboyımızdan boldıq. Bul jaqta ele kewmegen eken, daq-daqqa usap turıptı. Mınaǵan qara, bul фиолетовый цвет bolıp tur endi buyaq, bul jaqta. Mına jaq розовый цвет bolıp tur. Biraq в целом, doslar, в целом. Gáp nes da. Beri aldıq, doslar. Bul jayda da bir однотонный boladı. Bul jaqta da eki jaydıń cveti birdey boladı. Doslar, onda, doslar, házir sizler menen sóylesip, ustakelerdiń jumıs baslanǵanın azǵantay syomka qılamız. Hám de zalǵa kirip ketemiz de, doslar. Birge syomka qılıp, birgelikte batareyalardı kraskaleymiz. Sol. Toq joq pa? Toq bar, ana jaqta bar toq. Dalada islep alasań ba dedim, dostım. Mına ana jaqtan alıp keliw kerek te toqtı, mine. Mına jaqta, bu jaqqa toq ele kirilgen joq. Endi kiriledi toq. Mine. Anda bu jaqta onda. Sol ǵoy, sonı aytıp atqanım. Mına rozetka. Qáne, bir isletip kór. 2018-de aldım Qazaqstanda. Sodan beri hesh remontsız. Jayınan alǵan ekenseń de. Молодец. Suw kerek pa? Suw az. Aybek aǵamızǵa baramız. Al, doslar, juma kúni bárshege múbárek bolsın. Quday qálese, obedke shekem потолок háreket etemiz bolıp taslawǵa. Endi, Allahu alam, Alla hámme zat bilgiwshi. Quday qálese, kóremiz. Obedke deyin Allanıń aytqanı boladı. Bolsaq boldıq, bolmasaq obedten keyin de, jumadan keyin de dawam ete beremiz, doslar. Obektti túsirgen waqıtta usı jerde turıp túsirgendi jaqsı kóremen de, qara. Ehe, kórinis qalay, doslar, kórinis? Kommentariyaǵa jazıp ketiń úydiń kórinisin. Premyeradaǵılar. Al, premyeradaǵılar qalaysızlar ózlerińiz? Kelip aldıńızlar ma chatqa? Kóbeyip atırmız ba eplep? Kóbeye qoyıń. Esen? Ana jerde ne? Házir suwdı alıp bola ber. Mına nelerden bar da, glad penen bar ǵo. Ózi tyagaları bar, ana, qara. Mine. Попутчик bolıp ketti. Mınaw, mınaw. Usı jaydiki da. Anaw mına jaydiki. Ózi точно razmer alınǵan. Astına glad jaǵıp, chik, qıstırıp kete bereseń da. Qáleseń, shurupler bar, mına otvertka bereyin, otvertka menen mine. Qıp kete bereseń. Usınday. Aw, harmań, ustakerler. Harmań. Al, kóz tiymesin, mına bir tamanı shamalasıp kiyatqan eken. Áne. Turılıp atırıptı da. Izbeskige qaraǵanda qaysısı jıllıraq boladı? Topan jıllıraq bolmay ma? Уже ana qırshılıp túsip baslay beredi deyseń be? Azǵantay udar jese, ya? Unırap kete beredi. A, unırap kete beredi. Topan jamǵır jawǵan sayın bekemlese beredi ǵoy. A, qayta jaqsı kóredi deyseń ǵoy suwdı. Negizi, doslar, házir hámme уже sol ne, bayaǵı izbeski urdıratuǵın bolsa, házir hámmesi ne urdıratuǵın bolıp atırıptı ǵoy, topan mayak penen. A, endi, doslar, mine, ózińiz hám, sizlerge de ne bolsın, azıq bolsın sizlerge de. Eger jay salatuǵın bolsańızlar, sizlerge izbeskige qaraǵanda topandı másláhát beremiz. Уже házir usı jerdiń ózi mayak penen urılǵan joq, topannıń ózi. Pravila menen urıp ketti da, shamalap urıp kete berdi, shamalap urıp kete berdi. Sonıń ózinde kóz tiymesin, mine, táwiraq tegis. Endi eger pravila menen, eger mayak penen urıp ketetin bolsa, budan hám tegis shıǵadı, toǵrı ma, Esen? Izbeskiń mına jerde qaladı. Sonıń ushın úy hám jıllam boladı eken bir jaǵınan. Doslar, sizlerge de másláhát beremiz. Úy baslasańız, topan menen urıń astı betin. Keyin, mine, sizlerge de bir ne? Layfxak. Topannıń ústine rotblot urıp ketesiz, rotblottıń ústinen glad jaqsańız, mine, izbeskiden qay jeri kem deyseń ǵo. Kem hesh jeri joq, doslar. Qayta odan sulıw bolsa sulıw boladı, kem bolmaydı. Hám jıllı boladı. hám ómiri hám uzın boladı. Al, sizlerge sabaq. Endi sabaq qurdan-qur, teginnen tegin sabaq bolmaydı, doslar. Usı layfxak ushın layk basıp jiberiń, usı jerge házir tómenniń, videonıń tómenine ótip, keyin kommentariya jazıp qaldırıń, doslar. Mine, o. Pogoda zor. Taza hawada islesin ústekeler. Doslar, men mına jaydı kraskasın ózim islep atırıp edim. Házir onı maydalap otırǵım kelmey atırıptı. Bilesizler, arasında fokus qılıp turaman. Jáne bir fokus kórseteyin sizlerge. Bir, eki, úsh. Áne, doslar. Trubalarımız appaq, jumısqa tayar. Budan artıǵı bolmaydı, sulıw turıptı. Endi hámme zatımız tayar. Quday qálese. Doslar, endi bul bólmeni tósestire bersek boladı eken endi. Quday qálese, Alla buyırsa, mına jerge, doslar, bir lyustra berińler. Lyustra. Kimde bar úyinde bir júdá jaman emes, júdá taza emes, boladı. Bir lyustra berseńizler, bul bólmeni gilem jaysaq, sonıń menen xızmetke tayar, doslar, bul bólme. Hámmeni qutlıqlaymız. Aytpaqshı, qutlıqlawdan aldın poldı kraskalap jiberiw kerek eken, umıtayın dep turǵan ekenmen ǵoy. Sol. Juma namazǵa keldik, doslar. Juma kúni bársheńizge múbárek bolsın, doslar. Kúnlerdiń sultanı bolǵan juma kúni. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا Assalawma áleykum, taqsır. Densawlıqlar jaqsı ma? Al, juma múbárek bolsın. Ámin, ózińizge de. Ámin, taqsırlar. Sizlerge kórseteyin, kimdir usınday zatlardı izlep júrgen bolıwı múmkin. Saudiya Arabiyadan kelgen eken suw. Qansha mınaw? 15 mıń. 15 mıń. Ya, 0,5. Zamzam suwı. Taǵı da ne kórseteyin sizlerge? Átirler bar, kitaplar bar, doslar. Arańızda taqıya izlep júrgenler bolsa, mine. Keyin papa-mamalarıńızǵa, jas úlkenlerge sawǵa izlep júrgen bolsańız da, mine, Quranı Kárim kitaptan berińler. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال إنك إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني. بسم الله الرحمن الرحيم. Bir adam Payǵambarımız sallallahu alayhi wa sallam aldında shep qolına awqat jeydi. Sonda Payǵambar alayhissalam aytadı, oń qolına jeydi. Oń qolım awzıma jetpeydi, deydi, oń qolım awzıma barmaydı, deydi. Sonda Payǵambar alayhissalam aytadı, oń qolım awzıma jetpey qalsın, deydi. Duwa-ibadat qıladı. Áne, Payǵambarımız alayhissalamnıń súnnetine kibirlik qılıw. Bizlerdiń kibirlik qılıwımızǵa haqımız joq Payǵambar alayhissalam súnnetlerine. Tákabbarlanıwǵa. Sonda ana adam sonda kibirlengeni ushın Allah taala duwasın ijabat qılıp, ómiriniń aqırına deyin oń qolı awzına jetpey ketedi. Allah saqlasın. Bul sháriyatımızda qattı qaytarılǵan. Sol ushın da biz qattı itibarlı bolıwımız kerek. Namaz oqıp júrgen bar aralıqta birádarlarımız. Shep qol menen jeydi. Oń qol menen jey almayman deydi. Háreket qılıw kerek adam. Sol kishkentayında ata-anası aytpaǵanlıqtan da itibar bermegen perzentler. Házirgi waqıtta endi ishimizde joq shıǵar, biraq basqalarda boladı sonday. Perzentiniń qaytıp awqat jewine, qaytıp kirip shıǵıwına itibar bermeydi. Bizde perzent tárbiyası esin bilgennen keyin dep túsinedi da. Esin bilgennen keyin aytamız, tili shıqqannan keyin. Qáte. Perzentti tili shıqqannan baslap, sol oń qol menen jewdi, bismillanı úyretiw, la ilaha illallah Muhammad Rasulullahtı úyretiw, Allah taalanı tanıtıw. Áne, biz sodan baslap úyretsek, olarǵa ádetke aylanadı. Ádetke aylanıp qaladı. Ótken jumada ayttıq ǵoy, bir ámeldi 40 kún islesek, jaqsı ámeldi, inshaallah, Allah taala sonı ádetke aylandırıp qoyadı. Sol ushın da biz sol zatlarǵa qattı itibarlı bolıwımız kerek. Súnnet bul dinde júretuǵın jol. Mine, kim eń tuwrı jolda júrmekshi bolsa, Payǵambarımız Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jolında júriw kerek boladı eken. Bul haqqında Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bılay degen. Yaǵnıy, amma ba'd, álbette, sózlerdiń eń jaqsısı Allahtıń kitabı. Jollardıń eń jaqsısı Muhammad alayhissalamnıń jolı. Islerdiń jamanı tazadan shıǵarılǵanı, hár bir bidaat zalalat degen. Imam Muslim riwayatı. Áziz doslar, biz jumadan shıǵıp aldıq, mine, bárshemizge oqıǵan búgingi ibadatlarımız sonday bir qabıl bolsın, namazlarımız qabıl bolsın, inshaallah. Endi, ázizler, biz bazardıń qasında, Xalmurat inimizdiń magazininiń qasına keldik taǵı da. Ustalarımızdıń glatı tawsılıp qalǵan eken. Házir bes qalta glat alamız taǵı da, Finish. Bes qalta alsaq, eki bólmege jetip qaladı dep atırıptı házir. Esaplasıp qoydım. Házir bes qalta alamız. Taǵı da bir Sharapat degen Qazaqstanda bir jorajanım bar edi, meniń dostım bar edi. Sol mende bir zat bar, sonı, Talǵat, óziń atań úyine isleterseń, barıp alıp keterseń degen edi. Házir sol jaqqa da baramız, metallolomdı alamız. Temir birdeńe dedi, men bir tolıq túsinbey qaldım, biraq sonı, qullası. Awa, usı jerde esaplasıp jibereyik ananı. Awa, taksi ma anaw? Boldı, esaplasıp jibereyik. Sóytip. Sóytip, qullası, doslar. Olardı az jumıslardı bitiremiz da, odan keyin, Quday qálese, Allanıń qálewi menen qaytadan obekttiń basına baramız, doslar. Sol, házirshe sonday zvonok bolǵan edi, solardı jumıslardı bitirip bolıp, búgin usı eki bólmeni bolıp ketiwimiz kerek, Quday qálese, inshaallah. Doslar, glatımız keldi mında. Mine, BHX 5-diń jasıl qıylası. Doslar, deseń. Tural, qalay, dostım, densawlıqlarıń jaqsı ma? Sharshamay júrseń be jumıs penen? Áytewir, usı dostımızdan Alla razı bolsın. Áytewir, usınday júk bolsa сразу jetip keledi, qayaqta bolsa da. Молодец. Miyrimli qollar ne boldı? Há? Miyrimli qollar. Búgin jumıslap, házir barıp jumıslap taslayıq pa sonı? Давай. Onda házir biz, onda usta-nókerlerimiz ishte bola bersin. Ishti kórdiń ba? Kórdim, kórdim, zor bolıptı. Ana zaldaǵı bir túsir. Endi miymanlar qurdan-qur kelmeydi, kórimlik penen kiriw kerek endi. Oho, ne. Al, onda. Ya, usta-nókerler, barıp keleyin, yaqshı ma? Ana nesi menen. Al, mine, doslar. Assalawma áleykum. Áne, keldik. Oho. Tyagalar basılıp atqan eken уже. Mine, joq. Aldın tek baǵana obedke shekem tek tómen qol jetken jerge deyin islenilmedi. Endi mine joqarı tárepten basılıp atqan eken, Quda qálese. Tyagalar shóplerin otırǵızıp jaqsılap islep atırmız. Zor bolıp atqan eken. Ha? Mine, kirgen jerlerge de tiyisken eken, уже mine, kirgen jerde уже qol jetemen degen, jetedi-aw degen jerge deyin уже urıp atqan eken. Assalawma áleykum. Obedten keyingi sálem deyseń ǵoy. Quda qálese. Endi ustalar, Quda qálese, búgin Quda qálese bolıp shıǵıp ketetin shıǵarmız, eki bólmeni hám, ya? Alla buyırsa. Al, onda. Inshalla bolamız. Aha. Onda baǵanaǵı kraskalegen jerlerim sorıqqan shıǵar, men ózim oylap otırman, ekinshi sloy uraman dep. Házir qaytadan bir aylandırıp shıǵayın. Doslar, saat 19:35. Házir islenip atırǵan, islengen jumıslardı házir sizlerge kórsetip óteyin bir. Уже qarańǵı túsip, уже kún batıwǵa shamalasıp kiyatırıptı. Shamnıń waqtına. Házir kórsetemen. Harmań, balalar, harmań. Usta-nókerler. Qáne, doslar. Assalawma áleykum, miyrimli qollar ıqlasbentleri. Qalaysızlar? Harmańızlar deydi. Bar bolıńlar. Mine, doslar, qol jetemen degenshe kirgen jer, kirgen jer. Qol jetemen degenshe jerge deyin tartılǵan. Qullası. Mına glad. Endi keyin mına bólmeni kóremiz, mine. Házirgi islengen jumıslar, mine. Tolıq tyagalar bastırıldı, mine. Tyagalar basıldı. Bir bólme tolıq islenip bolındı. Tek joqarısında ǵana daq, ne daq dep qızıǵıp bolsańızlar, ol ele kewgen joq ta. Kewgennen keyin hámmesi bir cvetke aylanadı. Sol. Al, ekinshi bólme de tayar, doslar. Endi emulsiya menen bir cvet shıǵarıp jiberiw kerek. Sol menen, sol menen. Tayar. Onday qaray bermeymiz, doslar. Itibar menen qaray bermeymiz. Ótip ketemiz bunday jerlerden. Eń baslısı atań. Atamızdıń jayı kúnnen kúnge shıraylasıp baratır, doslar. Ayaǵın kótershi. Endi Quda qálese, mine, usı bólmeniń tyagasın basıp, tek azǵantay jeri qalıp turıptı. Sol finishti onnan tartıp jibersek, Quda qálese, sonıń menen búgingi jumıs, doslar, álbette, ne qıladı? Ne qıladı? Bitedi. Tuwrı aytasızlar, juwmaqlanadı sonıń menen. Quda qálese. Ay, naqshıńa aylanıp keteyin degen eken. Dáwran, kúsh-quwat bersin saǵan. Áwmiyin. Kóp kúsh bersin. Xalıqtıń pátiya berse boldı. Awa. Da, doslar, xalıq pátiya berse boldı, sonıń ushın dep atırıptı. Doslar, keliń, házir kommentariyada jazıń. Sol Dáwran degen inimiz eken. Quda qálese, bir jaqsı-jaqsı kommentariylerden jazıp qaldırsańız, ustalarǵa da. bizdi qollap-quwatlap turıń. Awa. Shet elde júrgen zamanlaslarımızǵa jumıslarında tasqın tabıslar. Aytpaqshı, baǵana bir video kórgen edik. Anaw Nókis Almatıǵa qatnaǵan avtobus. Baxıtsız jaǵday bolǵan eken, doslar. Barıp dep men videonı kórip sonday bir ashındım. Ha, Quday saqlasın. Ishindegi amanlar, adamlar aman bolsın. Awa. Yaq, kópshiligi aman ba dedim. Sol, sonıń ushın jolda abaylap júriń, doslar. Shet elge jol ashıldı dep, hámme birden shıǵıp ketken kimi. Sol Quday kórsetpesin. Aman júreyik. Hámme elimiz aman bolsın. Mına jerdiń svetin jaǵayıq pa ya? Ha? Svetin jaǵamız. Svet ne qıldıń, Talǵat? Svet, házir janadı svet. Elektristke zvonit eteyin ba? Ele, áne. O, mashallah. Áne, kórdiń, aytıp úlgermediń, svet jandı. Allah razı bolsın. Sen ana perforator bılǵaǵanda silkiy berme. Ana perforator, saq bol. E? Ana rezet túsip ketpesin, soǵan двойной, тройной boldım da. Raxmet, Dáwran. Boldı, boldı. Allah razı bolsın. Ámin. Házir taksi shaqırdım, kiyatırıptı jolda. Áziz doslar, sonıń menen búgingi videomızdı juwmaqlaymız, sebebi уже kesh boldı. Kún battı degendey, búgingi jumıs bir zor jumıslar boldı. Ózlerińiz hám kórdińizler, eki bólme почти islendi. Bir bólme arqı, atamızdıń otıratın bólmesi islenip boldı. Endi tek mına kirgen jerde tek tyagalardı qoyıp, tek azǵantay gladtan, finishten jaǵıp jiberetin jeri bar. Sol menen, Quday qálese, búgingi jumısımız, búgingi malyarka jumısları juwmaqlanadı. Seytip qoyıp, Quday qálese, emulsiya jumısı bar. Bir svet shıǵarıp jiberiwimiz kerek boladı. Quday qálese, svet shıǵarıp jibersek, odan keyin, doslar, basqa jumıs qalmaydı, doslar. Odan keyin ana kraskalar bar, jańaǵıday, registrlerdi kraskalar jiberemiz. Odan keyin tek mayda-shúyde jumıslar qaladı. Odan keyin, al, onnan keyin gilemge náwbet keledi. Quday qálese, gilem tósestiremiz. Odan keyin ne, lyustralar bar. Doslar, taǵı da bir xabarlap óteyin. Bizlerge bir gaz plita bolsa, bir zor bolatın edi, bir shıqqan bolsa da. Lyustralar bolsa, zor bolatın edi, doslar. Taǵı da ne kerek bolıp edi? Aldınǵı videoda jazıp qoyǵan edim ǵoy kóp zatlardı. Kóp emes endi. Áytewir, sol úyge, bir úyge bir, áytewir, taza xojalıqqa ne zat kerek bolsa, sol atamızǵa da kerek bolıp turǵan. Doslar, qıynalmayıq, Quday qálese, mine, уже juwmaqlaw arapasındamız, Quday qálese, mine, Quday qálese, mine, mine, juwmaqlastırayın dep turmız. Raxmet bárshege. Áytewir, qolıńızdan kelgenshe járdem berip atırsızlar. Keshegi videodan keyin hám itibarsız bolıp atqan joq doslarımız. Búgin bir dosımız 300 mıń berdi. Taǵı da keshe Muxan aǵa degenimiz bar edi. Sol Muxan aǵamız 50 mıń som berdi. Kimler berip edi taǵı da? Taǵı da plastik kartalarımız qozǵalıp basladı. Doslar, raxmet bársheńizge. Ásten sonı ásten jaǵıwlap jumsay beremiz. Quday qálese, ásten-ásten ekonom qılıp, ekonom qılıp jumsap atırman da. Endi toyǵa tayarlıq kóriwimiz kerek, Quday qálese. Endi bir qoy alsam ba eken dep atırman, bir jallıq alıwım kerek, Quday qálese. Qoy alıp, sol, Quday qálese, уже shamalasıp turmız, doslar. Al, sizler de tayarlıqlarıńızdı kóre berińler. Tez arada, Quday qálese, tez arada jay toy kúnin belgileymiz. Quday qálese, usı aymaqtıń biyi menen oylasamız, usı Biy aǵanı baǵana kórgen edik. Bir kúndi belgilep baramız, Quda qálese. Bir Biy aǵa menen otırıp, sóylesip, sóytip, kóshemizde úlken toy boladı, doslar. Raxmet. Al, onda ózlerińizge qarańlar. Búgingi videoda men menen birge bolǵanıńız ushın úlken raxmet. Kanalımızdı jazdırmań, sebebi Miyrimli qollar kanalı, Miyrimli qollar kanalı menen birge bolıńlar. Sizlerge sawap qılıw orınların kórsetip baraman. Inshaallah, sizler birgelikte kóp qayır-saqawatlar qılamız, adamlardıń kewillerin tawamız, Quda qálese. Úlken-úlken jumıslardı birgelikte qılamız. Al, bársheńizge qayırlı tún. Erteńgi videoda kóriskenshe.